Adunthu MP Amarsing Tisso, lapen Karbi Anglong team kedo-an, anuttin aphan ke than thekthedetlo jo, lasi nonsi akimi lang apot mo, piyo piyo pen thekpo. Lapen dak Sinarkem arat do-an kachinghon nei, kimso do-an, sarpi sarpo, aklim bangphar, dengdun kengsarpo, rong asar, mekar salak do-an aphansi BJP long live pu. Nelitum ahokpet ke APHLC ingtang-o pu ta nanglitum chinilo. Aphongtin ta APHLC ingtang-o pu. Sitame nelitum aphan asap ta nangkerap ave. Lasi neli president hoi pen kaningje ke lapulo, nelitum arat aso virdetpo pusi neli pini arni BJP along chepa-okdunlo. Lapen ke nelitum rong asar pen chenglok, aklim bangphar kedo-an ta neli along dorap pen nang, thakrap pen nang pu, laso apor nangkepi, neli ta ning chethepi lo, neli ta si pon ta. Neli pang lam thek-o-elo, lasi pang si pon do. Nangchetongdun akehai, Peter Engleng akehai, lapen pini labangso amei along nangchetongdun akehai, Nathai Baithalangso. Lasi neli lapu-an ke pajirmi ta bo ke damdetlo. Sitame ne kopi pusi Congress pen BJP kevang ma, laso aphuthak alam. Nelitum arong, Rongphong Mon Teron arong ke non puta lang ave, lapen development avelang. Labangso aphuthak si neli ta BJP along chepa-okdun te asap bak nangmathaji, asap bak longdunji, labangso aphuthak si neli sitame alangtum along chepa-okdunlo. Lapen ini ke Sinarkem a-polling along ke population abang ke 500 vet. Aningkanvang election ta agent ta neli si chodunbomlo. Lason thakthak si non kevangji MLA election ahut sitame neli ahin pen sitame un-an ke cherap chetu doji, nelitum ahomphang do, nelitum a-party an ke vangjaplo. Congress a-party ke dak Sinarkem a-polling along abang ke angkur apholong si helangjaplo. Lasi nelitum abang ke non kejapon neli 1990 aningkan pen Congress along kedo. Lasi pini an abang ke neli ningkan 13 an dak dolo. Lason thakthak si neli ahin pen sitame dak Sinarkem a-polling along abang MLA abang ke neli ahin pen sitame la nelitum a-party Congress pen vangjap apot nelitum non abang ke BJP aphan pahai vekji pusi neli aseme elo. La stage along kedo-an sar atum neli la-an pajirmi melo lapen dak pini labangso amei along alir nangpidun thek apot si pini amei along nelitum kachinghonnei mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai alangliphan dak Sinarkem arat choro reta un-e, alangliphan suri suri akardom neli dak Sinarkem polling ahin pen hirjume pilo. Lasi neli lam nangji abang thek-o-e he. Seta thanai upoi the the nangji thanpo. Si neli kopisi BJP along chepa-okdun nangkok ma. Athe nelitum APHLC ingtangpik ahok. Dak Sinarkem arat ke ho ASDC ahut pen setame lason nangthaklo, la regional si haile. Apar, la sorkar atum atum nang remle. Lasi non aboi abang ke nelitum mathalo, dak Sinarkem arat abang ke APHLC abang ke angkur apholong helangjok pu. Aru mane jongsi dolang pulote, la nelitum committee ahin pensi ingsai pu. Lasi pini pen ke non dak stage along kedo sar atum aphan tame chorolo, pini non kevangji MLA election abang ke nelitum BJP aphansi la 100% nelitum pikpo. Kardom.